الله وأصحابه الأخيار. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله العالمين والصلاة والسلام. Amal ni ai. Amal siapa tu bagian ni? Yang atas ni kena tutup dengan kain tau, dengan lapis ah. Ha? Tu bawah beg. Atas dia kena kain lah.
Anda Jumarat na. Hari ini 5 Julai on the way pergi solat subuh. شارع بس ندخل محمد رسول الله حي على الصلاة
على الصلاة ഇൻഷാല്ലാ. അല്ല ഒരെണ്ണം മതിയായിട്ടാ. ഞാൻ 2.5 മണി പറഞ്ഞ ഒരെണ്ണം മതി. ആ നിങ്ങൾക്ക് പോയില്ലേ? അതിന്റെ കോപ്പിയൊക്കെ അയച്ചു തന്നിട്ടില്ലേ? ആ ആ ആയിക്കോട്ടെ. ഇവിടുന്ന് ഹാജിമാരെ വിട്ട് 1 മിനിറ്റ് മാറാൻ സമയം കിട്ടുന്നില്ല നമുക്ക്. അല്ലാതെ നമുക്കാണെങ്കിൽ ഇവിടുന്ന് എങ്ങോട്ടൊന്നും ഒറ്റയ്ക്ക് മാറാൻ പറ്റുന്നില്ല. ഹാജിമാർക്ക് മാറി മാറി അങ്ങോട്ടും ഇങ്ങോട്ടും സുഖമില്ലാതെ. അപ്പൊ വാപ്പ ഉണരുമ്പോ ദുആ ചെയ്യാൻ പറയും ഇൻഷാ അല്ലാഹ്. Sejuk sampai kat sini sejuk.
Maka kerajaan nak ambil lah alih dalam tanah yang ada seperti ini. Masuklah tanah ini. Maka tuan-tuan, saya pun dapat daripada Syekh Muhammad lah, guru saya. Lahirnya baginda Nabi SAW. Mana? Banyak bangunan ini. Wallahu alam, dari penceritaan orang-orang dahulu, setelah mana pengambilan tanah pengambilan Mekah dan Madinah ni oleh pihak King Saud, pihak keluarga Saud. Kita kena tahu orang Saud ataupun Saudi ni, dia bukan orang Mekah. Mereka ni orang Riyadh. Lepas tu ibu negara Saudi dia Riyadh. Bukan di Mekah, bukan di Jeddah, bukan di Madinah, bukan di Taif, tapi dia Riyadh. Ya kan Tuan Zepon? ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'du, para kitab Allah. Itulah gua yang dinamakan dengan Gua Sur. Sampai sekarang masih ada lagi. Ini kalau untuk lebih jelasnya, di sini ada situlah Gua Sur. Jadi tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati sekalian, di Gua Sur itulah Nabi Muhammad SAW bersembunyi selama 3 hari 3 malam. Bayangkan pertama Allah, tuan-tuan, puan-puan, yang pertama sekali bukit inilah yang memanggil Nabi Muhammad SAW, berkata, ilayya ya Muhammadu fa inni qad awaitu qablaka sab'ina nabiyya. Sini Muhammad, kata bukit ni, sini. Kenapa? Saya ni, kata bukit, sudah pernah melindungi 70 nabi sebelum kamu. Jadi maknanya para anbiya yang sebelum Rasulullah, kalau nak keluar Mekah, singgah di tempat ini. Singgah di tempat ini. Singgah di Jabal Sur. Singgah di Gua Sur. Jadi Nabi Muhammad waktu itu kan begitu nak hijrah ke Madinah, dipanggil oleh bukit supaya ikut jejak para anbiya yang sebelumnya. Datanglah dari Mekah kemari. Naik onta? Tidak, jalan kaki. Bayangkan. Binatang kala atau binatang ular. Lepas itu Allah, Nabi Muhammad rehat lagi lah. Nabi Muhammad rehat lagi. Kemudian orang kenapa? Allah menjaga kita. Allah bersama kita. Allahu Akbar. Jadi setelah ayat itu turun, tuan-tuan, Abu mengandung 7 bulan. Nah kemudian tuan-tuan, setelah berapa 3 malam, jadi Isnin bertolak daripada Mekah. Isnin sampai dekat Madinah. Sampai di Madinah disambut oleh sahabat-sahabat yang sudah tunduk kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Padang Arafah. Inilah kemah-kemahnya, tuan-tuan, belum dicabut lagi. Batang-batangnya belum dicabut lagi. Insyaallah, tuan-tuan, 500 tahun. Makanya kata para ulama, kalau kita sudah sampai di kawasan Arafah nih, elok doalah banyak-banyak. Doa itu kata ulama yang afdal, yang ada kaitan dengan masalah jodoh, rumah tangga, dan zuriat. Jadi kesempatan tuan-tuan, puan-puan yang belum punya jodoh, berdoalah, mudah-mudahan cepat-cepat Allah. Baik, Sekurides, kalau sudah siap doa, kita kembali ke bus. Kita menuju bus lagi. Kalau sudah siap berdoa, kita menuju ke bus semula. Sila. Yang dah siap, sila. Ditakdirkan oleh ulama'nya, Siti Aizubaidah ini akan memberi bantuan yang besar menyenangkan hati umat Islam. Maka apa yang kita buat, Islam masuk tingkat musim haji, mereka kata mungkin bantuan air. Terus dia bina saluran air ni daripada sumber air yang disulingkan dan dipam terus masuk ke Arafah. Dulu ni kematian
laluan ni. Atas kita masuk ni tengah bawah terowong kenderaan. Atas kita nampak tak ada laluan. Laluan ni ini atas pohon bidara. Atas pohon bidara bahasa Arab as-sidr. As-sidr. Kayak haji ini bawaian baby. Bawaian baby zaman dulu dari kulit unta. Kayak haji faham? Faham. Makan Arab zaman dulu. Bahasa Arab mat'am. Mat'am, dapur. Ya, Bagan zaman dulu bahasa Arab mizan. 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 Kahwa. Kahwa. Okey Haji faham? Faham. Allah menurunkan sebesar rahmat kepada kita semua. Bagi anda yang nak mendapatkan nasi lemak, tak perlu beratur, terus pergi ke store nasi lemak. Bagi yang nak dapatkan nasi lemak, lauk pauk, kaki unta. Video tau.
kesian dia muka dia. Rahim nawaitu al-umrata wa ahramtu biha lillahi ta'ala. Sahaja aku melakukan umrah dan berihram aku dengannya karena Allah Ta'ala. Alhamdulillah. Wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Mari. Jemput. Oh, ada weh. yang saya muliakan Tuan Naim Hajah Magna barisan CS Solis dan juga barisan staf sokongan CS Solis Makkah yang saya tak lupa.
Handphone pun dalam beg tu juga. Aduh. iPhone. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Walillahil hamd. Yang mana jadi warna emas tu kan? Sebab tak nampak soalnya tak nampak. صوتنا والله مزعجنا. ما ادري من اين. خلاص كذا حاج؟ خلاص. ما انت لا فاهم. Selesai tawaf wada sebab nak ke Taif esok menaiki golf cart. Alhamdulillah dipermudahkan segala urusannya, memang mudah, sampainya semua dah ready. Alhamdulillah, within half an hour selesai tawaf dengan golf cart service. Dinamakan dengan Taif. Itu sejarah daripada asal nama Bandar Taif. Baik. Kemudian tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati sekalian, kalau tempat itu dahulu kering, jadi setelah dicampak oleh malaikat Jibril dengan 2 genggam tanah, segenggam daripada Yaman, segenggam lagi daripada Syria, maka tempat itu sekarang menjadi subur. Maka Bandar Taif sekarang menjadi subur. Yang asalnya kering menjadi subur berkat daripada ataupun dari Mekah ataupun para jemaah. Memang buat ziarah, doa, memohon kepada Allah, berdoa. Apa doanya? Kata Nabi Muhammad SAW, Allahumma faqihhu fiddin. Allahumma faqihhu fiddin. Ya Allah, faqihhu, bagilah dia kecerdasan, bagilah dia kepandaian, fiddin, dalam ilmu agama, dalam ilmu agama. Kemudian Rasulullah juga menambahkan doa, bukan hanya dalam ilmu agama, tapi Nabi Muhammad SAW berdoa. Kata Nabi Muhammad, dilanjutkanlah, Allahumma faqihhu fiddin wa 'allimhu ta'wil, wa 'allimhu at-ta'wil, dan bagilah dia kepandaian at-ta'wil dalam menafsirkan Al-Quran. Itulah doa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam kepada Sayyidina Abdullah ibn Abbas pada waktu itu sebelum Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam meninggal. Jadi ditepuk dadanya seraya Nabi Muhammad berdoa, Allahumma faqihhu fiddin wa 'allimhu ta'wil. Ya Allah,
bagilah dia kepandaian dalam ilmu agama, dan bagilah dia kepandaian dalam ilmu tafsir atau ilmu takwilil Quran, yaitu tafsir Al-Quranil Karim. Jadi begitu Nabi Muhammad mendoakan dia, subhanallah, dia salah satu sahabat yang paling pandai dalam masalah hukum ahkam agama, dan dialah yang paling pandai dalam hukum ahkam masalah tafsir Al-Quranul Karim. Makanya dia dapat julukan dengan Habrul Ummah. Ada gedung, ini adalah perkuburan syuhada Taif. Nih, di belakang kita ini, di dalam tuh ada makbarah, kuburan. Dalam nih ada kuburan. Di situ yang dikenali dengan nama syuhada Taif, sahabat-sahabat Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam yang gugur di waktu peperangan Taif. Perang Taif ini, tuan-tuan dan puan-puan, terjadi pada tahun 8 Hijrah. Ini perang Taif ini lanjutan daripada perang Hunain. Perang Hunain ma'ruf, terkenal, terjadi pada tahun 8 Hijrah setelah Mekah merdeka. Pada perang Hunain, walaupun maaf, orang Islam tentaranya lebih kurang 10.000, kemudian orang kafir tentaranya 30.000. Jadi 10.000 melawan 30.000, tapi Allah tetap memenangkan orang Islam pada waktu itu. Akhirnya begitu orang Islam memenangkan atau menang dalam perang Hunain itu, tuan-tuan dan puan-puan, akhirnya orang-orang kafir itu terpecah menjadi 3 golongan. Terpecah menjadi 3 kelompok, 3 golongan. Ada yang lari ke Wadi An-Nakhlah, ada yang lari ke Wadi Autos, sebagian lagi ada yang lari ke Taif ini. Wadi Nakhlah itu di mana? Antara Mekah dengan Madinah, dekat dengan Hunain. Wadi Autos itu di mana? Juga dekat dengan Minah, dekat dengan kawasan Ji'ranah. Namanya Wadi Autos. Kemudian yang lari ke Taif ini, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mengejar sampai ke sini. Ingat, ada 3 golongan daripada orang kafir, pecah jadi 3. Lari ke Autos, lari ke Nakhlah, lari ke Taif sini. Jadi 3. Nah, yang lari ke Taif ini, tuan-tuan dan puan-puan, yang menjadi ketua yaitu ada namanya Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, benteng, ada namanya benteng Auf bin Malik. Auf bin Malik ini adalah ketua daripada orang-orang kafir yang lari ke Taif ini. Namanya, mereka itu yang diketuai oleh Malik bin Auf, bikin atau buat satu rumah di bawah tanah. Untuk menyimpan harta-harta benda mereka. Namanya itu Qal'ah Malik ibn Auf, atau benteng daripada Malik bin Auf. Jadi di tempat inilah kejadiannya perang antara Rasulullah dengan orang-orang kafir yang dipimpin oleh Malik bin Auf. Waktu itu, tuan-tuan, puan-puan, Rasulullah hanya sekedar mempunyai alat perang tidak canggih lah, tapi mereka canggih. Mereka itu alat perangnya ada pemanah, ada macam-macam. Kalau orang Islam tak mempunyai itu, tak punya itu semua. Jadi waktu itu, tuan-tuan dan puan-puan, orang Islam, Rasulullah punya siasat yang sangat cantik untuk memenangkan pertempuran atau perang antara orang kafir dengan Islam di tempat ini. Jadi Rasulullah setelah oleh mereka dipanas dengan besi yang dipanaskan, kemudian dipanaskan ke arah Rasulullah SAW. Akhirnya pada waktu itu ada lebih kurang 12 sahabat yang gugur waktu perang yang terjadi di sini, namanya perang Taif. Ya, ada 12 sahabat yang gugur waktu itu. Kemudian Nabi punya siasat bagaimana untuk memenangkan mereka. Akhirnya Nabi membuat manjanik. Manjanik ini, tuan-tuan, puan-puan, satu alat yang bisa plastik. Itu akhirnya itu pertama Nabi Muhammad SAW membuat alat itu untuk buat alat perang.
pertama Nabi Muhammad buat itu untuk melawan orang kafir supaya menang. Akhirnya apa? Jadi benteng Malik bin Auf itu dipanah dibestik pada itu di lestik itu dengan batu yang sangat besar. Akhirnya batu itu jatuh di tempat itu, di benteng itu, akhirnya bisa roboh. Subhanallah, benteng yang sangat kuat bisa roboh. Subhanallah, akhirnya begitu roboh orang Islam menyerang mereka keluar, akhirnya mereka memanaskan besi, kemudian dipanahkan kepada Rasulullah SAW dengan sahabat-sahabatnya. Akhirnya 12 sahabat jatuh gugur dan diguburkan di depan saya ini. Jadi tuan-tuan, puan-puan, akhirnya Nabi Muhammad untuk mengalahkan mereka, kan Taif ini terkenal dengan dengan buah anggurnya. Jadi banyak waktu itu bustan-bustan ataupun apa bustan itu Ustaz? Taman-taman yang ditanami anggur, banyak anggur itu ditebang semua. Semua ditebang oleh sahabat-sahabat untuk mengalahkan mereka. Ada cara lain kata Nabi, ditebang anggur-anggur mereka semua, ditumpuk dan dibakar. Akhirnya mereka minta ampun dan sudah kalah, menyerahkan diri kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Akhirnya baru aman itu. Akhirnya Masjid Ibnu Abbas, Rasulullah bin Abbas. Dia orang Palestina, datang ke sini, dia Kristen, tak Muslim. Atas ini Kristen, datang ke sini, masuk ke kabilah Thaqif, masuk ke tuan kabilah Thaqif, kabilah paling besar di Taif ini. Ketua kabilah itu namanya Abdu Yalil. Namanya siapa? Abdu Yalil. Semua Kristen. Abdu Yalil, orang kafir. Jadi atas ini masuk kerja dengan dia lah. Abdu Yalil ini banyak mempunyai kebun anggur. Kebunnya di sebelah kita, di Basit ini. Kebun Abdu Yalil ini. Jadi atas ini kerja dengan dia untuk menjaga kebun anggur. Suatu ketika Rasulullah SAW lalu di tempat inilah, lalu setelah dakwah, yang pagi Nabi dakwah masuk ke golongan, ke kabilah-kabilah. Lepas itu setelah dakwah itu Nabi lalu di sini. Ini dulu ada jalan lah ya, ada jalan. Jadi Nabi di sini dahulu ada pokok kurma, duduklah berteduh di bawah pokok kurma di sini. Tempatnya di masjid inilah.
Jadi ada pokok kurma, Nabi Muhammad pernah lepas dakwah istirahat di sini, istirahat duduklah. Lepas itu yang punya taman, yang punya kebun anggur tuh yang namanya Abdul Yadil itu melihat Nabi telah duduk di sini, nah. Jadi kata tuan tuh kepada pekerjanya yang namanya Adas tuh bilang, Adas kata dia, tolong ambil secawan anggur bagi kepada lelaki yang tengah duduk di bawah pokok kurma itu. Kata Abdul Yadil, kata tuannya tuh. Namanya pekerja mengambil pinggan, terus mengambil setangkai anggur, dihantar ke sini ke Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Disampaikan, hai lelaki, kata tak tahu namanya kan, hai lelaki, makan nih, kata Atas. Lepas itu Nabi mengambil, kata Nabi Muhammad sebelum makan, Bismillahirrahmanirrahim, makan. Dia terperanjat, terkejut, apa tuh, baca apa sebelum makan? Kami tak pernah jumpa orang yang makan baca itu, kata Atas kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Nabi bertanyalah pada dia, Atas kata Nabi, kau orang mana? Kamu orang mana? Saya orang Nainawa. Kata Atas, saya orang Nainawa. Oh, kata Rasulullah, oh dia Nainawa itu saya punya saudara di sana, kata Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Siapa? Nabi Yunus alaihissalam. Nabi Yunus alaihissalam itu saudara saya. Terperanjat. Kenapa boleh tahu? Kata Rasulullah, saya Muhammad Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Nabi Yunus utusan Allah juga Nabi alaihissalam. Jadi saya dengan dia saudara lah, sama-sama Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Oh iya. Lepas itu nama kamu siapa, kata Rasul? Nama saya Adas. Nama saya Adas, saya dari Nainawa. Nainawa salah satu tempat di dekat Palestina. Lepas itu begitu Nabi cerita bahwa Nainawa tempat Nabiullah Yunus alaihissalam, terus mencium Nabi Muhammad, dicium semua satu badan dari ujung kepala sampai ujung kaki, dicium oleh Adas. Rasulullah dicium. Lepas itu, kenapa kau mencium saya, kata Nabi Muhammad SAW? Oke, saya ajarkan sekarang untuk ikut agama kamu. Kata Adas, ajarkan saya untuk mengikut agama kamu. Lepas itu disinilah bersyahadat. Oke, ikut saya. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Adas akhirnya masuk Islam di tempat ini. Nabi yang ada. Jadi dibangun satu musalla surah macam ini, dipanggil dengan nama Adas. Nama ini, nama masjid ini, surah ulang, nama masjid Adas. Itulah ceritanya. Tempat Adas masuk Islam kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam di tempat ini. Mengadu, ya Allah bantulah kami, ya Allah hambamu yang doif nih, yang lemah nih, bantulah ya Allah. Dakwah diusir di sini, diusir oleh orang-orang kafir yang ada di Taif ini. Satu Allah 20 riyal, Maka 130. Ini murah, Andalus, Malaysia, Sanusi. Kalau terakhir. Dibagi 5 rial. Ini mak cincang. Dia bakar mak. Okey, 1, 2, 3, 4. Alamak sekali je.
Oh, iyalah. Tak ada nak tunggu sangat je saja. Quad break dia. Yalah. Yang kita terkejut tu kat genting dulu tu. Macam tu kan. Oh, itu. Dia saja laju kan. Saja. Masya Allah. Kalau kat genting dia nampak hijau-hijau. Dia nampak batu. Batu-batu. Lama, kalau basah. Oh, kelabu ni. Kelabu tepi tu bang. Tulisan. Kita menikmati keindahan panorama. Mana dia cakap apa? Tapak kaki Rasulullah. Macam mana nak tahu ke? Kosong ya. Orang turun tu. Ya. Quad break dia. Kita menikmati keindahan panorama. Mana dia cakap? Dalam situ cantik ke Mas? Nampak ke dia? Cantik. Tak nampak sini. Tu kan? Anak kata bestnya. Apa dia? Anak kata gelap sikit ya. Halo. Dia ada pantulan cahaya tu. Apa tu? Macam penting dia gelap. Dia betul tenang. Okey. Bagus kan? Sini. Buat rakam. Ha, cepat deh. Oh. Dah masa. Dia tak ada kisahnya panas ni.
Bismillah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Subhanalladzi. Pan, satu tiang lagi.